Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Вири чкайра хьиз Сулейман-Стальский райондани чирвилерин югъ ва школайра 2018, 2019 лагьай кӀелунин йис башламиш хьун хъсан тешкиллувал, махлукьатдин еке активвал аваз къейдна, кхьизва сайтда. И югъ Эминхуьруьн жемят патал иллаки кьетӀенди, лишанлуди ва яргъалди рикӀел аламукьдайди хьана. ГьикӀ лагьайтӀа, 1 лагьай сентябрдиз хуьре муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован, Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководителдин заместитель Исмаил Эфендиеван, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедован, гзаф кьадар мугьманрин иштираквал аваз, 440 ученикдиз кӀелдай чкаяр авай пуд мертебадин цӀийи школа ишлемишиз вахкана. Чирвилерин йикъан мярекатар Кьасумхуьруьн сад ва кьвед лагьай нумрайрин, ЦӀийи посёлокдин, Агъа СтӀалрин, Сардархуьруьн, Курхуьруьн, Герейханован хуьруьн ва маса хуьрерин юкьван школайрани хъсан тешкиллувал аваз кьиле фейидакайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Ингушетия Республикадин Сунженский районда интенсивный багъманчивал вилик тухунин месэладай вири Россиядин конференция кьиле фена. Анал Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерстводин векилди къейд авурвал, эхиримжи йисара Дагъустан Республикадани интенсивный багълар кутуниз кьилин фикир гузва. Конференциядал 60 гектарда и жуьредин багълар кутунвай Сулейман-Стальский район чешне яз къалурна. Гьакъикъатдани, зул алукьун ихьтин хуьруьн майишатдин карханайрин, лежбервилин, нифервилин майишатрин, арендаторрин къайгъуярни артухарнава. Кьилди къачуртӀа, райондин карханаяр, арендаторар ципицӀар кӀватӀ хъувунив эгечӀнава. Сайтда кхьизвайвал, ципицӀар кӀватӀ хъувунив районда сифтебурукай яз Эминхуьряй тир арендаторар Миламудин Мегьамедов ва Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Алимирзе Агъамирзоев эгечӀнава. Абуру уьзуьмлухрин гьар са гектардай юкьван гьисабдалди 85-90 центнер ципицӀар вахчузва. Мукьвара ципицӀар кӀватӀ хъувунив зардиян, чӀераяр, Гуьлгери вацӀ ва маса карханаярни эгечӀда. Райондин сайтда лезги поэзиядин классик Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукь яз райондин культурадин маканра тухвай мярекатрикай, хуьрера аваданламишунин рекьяй тухузвай кӀвалахрикайни гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Газетдин нубатдин 53 лагьай нумра 31 лагьай августдиз, яни чирвилерин йикъан вилик акъатна. Гьавиляй чирвилерин йикъахъ, школайрихъ, санлай образованидин месэлайрихъ галаз алакъалу материалриз газетда еке чка ганва. И газетдин и нумра райондин образованидин работникриз, и хилен ветеранриз, студентриз ва вири районэгьлийриз чирвилерин югъ мубаракзавай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Алай йисан 27 лагьай августдиз Кьасумхуьрел кьиле фейи райондин образованидин работникрин конференциядикай, гьакӀни Алидхуьрел 150 ученикдиз чкаяр аваз эцигдай цӀийи школадин хандакӀда сифте къван эцигуниз талукьарна тухвай мярекатдикай кхьенвай хейлин шикиларни галай макъалайрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Газетда кхьизвайвал, мукьвара чи райондин информациядин агентстводи алай йисан муьжуьд вацра авур кӀвалахдин нетижаяр кьуна. Вичик Куьредин хабарар газетдин редакция, Кьасумхуьруьн телевидение ва райондин официальный сайт акатзавай агентстводин, райондин администрациядин, адан къурулушлин, депутатрин собранидин, карханайрин кӀвалахрикай агьалияр хабардар авунин карда тайин кӀвалах тухузва. Райадминистрациядин коллегиядин заседанидални райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова информациядин агентстводин кӀвалахдиз рази жедай къимет гана. Мукьвал йикъара районда кардик квай терроризмдиз акси комиссиядин заседание кьиле фена. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, анал Россиядин Федерациядин гьукуматди 1235 лагьай нумрадик кваз акъудай къарардин бинедаллаз образованидин объектар терроризмдикай хуьнин ва общественный хатасузвал хуьн таъминарунин месэладиз килигна. Малум тирвал, алай йисуз лезги поэзиядин классик Етим Эминан 180 йисан юбилей къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз йисан сифтедилай Куьредин хабарар газетда махсус рубрика ачухнава. Адак кваз чи рикӀ алай шаирдин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай макъалаяр, рикӀел хкунар, Етим Эминан вичин ва адаз бахшна алай аямдин шаирри кхьенвай литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада филологиядин илимрин кандидат Гъалиб Садикъидин архивдай къачунвай Лезги литературадин буба Етим Эмин кьил алай макъала ганва. Етим Эминан яратмишунар инсандал ашукь тирвилин фикирдивди безетмиш хьанва, кхьизва макъалада. Ада инсанвилел, гьахълувал хуьз, зегьметчи инсанрин интересар патал женг чӀугуниз, гужлубуру ажузар зулумламиш тавуниз эвер гузва. Мадни газетда Муштулух кьил алаз ганвай гъвечӀи макъалада хабар гузвайвал, чи машгьур лингвист Гьажибег Гьажибегова 1931 лагьай йисуз латин графикадин бинедаллаз лезги чӀалал кхьена гьазурай Етим Эминан хкягъай эсерар шииррин гелгалчиз квахьнавайди яз гьисабзавай кӀватӀални жагъун хъувунва. Райондин центральный больницадин акушер-гинеколог Манфиза Дадашевадикай, Россиядин лап хъсан 800 школа тӀвар алаз тухвай вири Россиядин выставка-конкурсдин гъалибчи хьайи ЦӀийи Макьарин юкьван школадикай, гьакӀни райондин администрацияда Райондин уьмуьр, мярекатар ва лишанлу вакъиаяр рубрикайрик кваз ганвай материалрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 35 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Махачкъалада Зи Дагъустан конкурсдин финалистрин пай ачухуниз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильеван, гьукуматдин председатель Артём Здунован, Россиядин Федерациядин Президентдин администрациядин, са жерге министерствайрин руководителри иштиракай и мярекатдал финалдиз акъатай 223 касди мад сеферда чпин чирвилер къалур хъувуна. Гуьруьшдилай гуьгъуьниз Зун пешекар я проектдиз талукьарнавай элкъвей стол кьиле фена. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева Твердин областда кьиле фейи муниципальный тешкилатрин форумда иштиракайдакай, Мегьарамдхуьре Самурский заказникдин мулкунал гидрогеологиядин жигьетдай арадал атанвай гьалариз талукь месэладай совещание кьиле фейидакай, Дагъустан Республикадин государствадин закупкайрин рекьяй комитетдин председатель Жафар Гьажибегова Сулейман-Стальский райондин агьалияр кьабулайдакайни Лезги газетда гегьенш материалар ганва. Алай йис неинки дили-диванайрин чирагъ зурба шаир Етим Эминан, гьакӀни тӀвар-ван авай шаиррин, писателрин, алимрин юбилейралдини девлетлу я. И карни чаз Лезги газетдин чун рахазвай нумрада ганвай материалрай аквазва. Кьилди къачуртӀа, и йикъара машгьур алим ва писатель, 10-далай виниз ктабрин, вишералди очеркрин, фельетонрин, макъалайрин автор тир Гьаким Къурбанан ва Россиядин Федерациядин культурадин лайихлу работник, саки 25 йисуз Лезги газетдин кьилин редактор яз кӀвалах авур Агъареза Саидован 80 йисар, Россиядин Федерациядин Союздин журналистрин союздин член, Лезги чӀала Къурушрин нугъват монографиядин автор Гьажибала Къазиеван 70 йис тамам хьана. Юбиляррикай кхьенвай макъалайри багъри газетдин вад, ругуд ва ирид лагьай чинал тамамвилелди кьунва. Мадни алай йисуз Кьурагь райондин КӀирийрин хуьре мектеб арадал гъана 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда Асирдин тарих кьил алаз Россиядин Федерациядин образованидин гьуьрметлу работник Рамазан Къаибован чӀехи макъала ганва. Мектебдихъ галаз алакъалу итижлу делилар макъалада гзаф ава. ИкӀ, мектебдин тарих 1918 лагьай йисалай гатӀунзава. Гьа сифте вахтара тарсар араб чӀалал гьакъидихъ, гьар садавай 30 кепек къачуз, Къуба шегьердай тир Темирхан лугьудай касди гузвай. 1922 лагьай йисуз мектебда рушари кӀелун патал са класс кардик кутуна. 100 йисан къене КӀирийрин мектеб четин, гьа са вахтунда баркаллу рехъ фена, кхьизва макъалада. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада кьиле физвай кӀвалахрикай, гьакӀни республикадал къеце яшамишзавай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикайни хабардар ийизва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин са шумуд макъала ава. ИкӀ, ЧӀалан машгьур алим кьил алаз журналист Куругъли Ферзалиева кхьенвай макъаладай якъин жезвайвал, Мегьарамдхуьряй тир Герман Агьмедова эхиримжи 17 йисуз Берлиндин Вест-Ост институтда кӀвалахзава. Ам филологиядин илимрин доктор, Язык, словесность, культура журналдин редакциядин советдин ва Европадин естествознанидин академиядин член я. Адан гъиликай 120-далай виниз илимдин кӀвалахар хкатнава. Мад са макъалада ихтилат Ростовский областдин Таганрог шегьерда яшамиш жезвай лезги хва Сиражидин Мегьтиевакай физва. Ада 30 йисалай виниз вичик 10-далайди фермаяр, акционерный обществояр, туьквенар, базарар, тӀуьнрин, фан, ширин шейэр чрадай карханаяр, банкетрин залар акатзавай гарподиз регьбервал гузва. Сиражидин экономикадин илимрин кандидатни я. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай журналист Рагнета Рамалдановади полициядин старший прапорщик Фируза Абдурагьмановадикай, Абдул Желилова Махачкъалада кардик квай генерал-полковник Танкаеван тӀварунихъ галай фондунин кӀвалахдикай, духтур Нурдин Савзиханова сагъламвалан хуьнин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Рамазан Велибегован, Ирада Герейхановадин, Даниял Мегьамедован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.